lama torchi sembe thukana bekar ki tame tingtu tawe tinguru yungar zamshik tang te tingtu torchi karpu shikse tab te jina humi karpu pu thiba tabu shikse tab tene humi ki thakor tu yeki jabu ralangba tabu jigla jig mare zamtu korwa samba thang chap jigtu yike tsar jig sotip ji tsutu dongko bayin. Panza sato samaya mano balaya panza sato tinoba ticha chijo mebawa sudo kayo mebawa sopo kayo mebawa ano rato mebawa sawa sete mame jaya ja sawa gama suzame zidang shiyang gere hung ha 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 hu bagawan sawa tathagata benza mame menza benza bawa maha samaya sado a Ketar tunbe lama torchi sembe kulu ki cha yongsu zogba tang tuwi ki yingzhu tishin peme ten tamche le tuji yeshi ki duzik karbo seme tu bab rangshin simjen tamche ki jiwo changpe puga ne shuk taktan simjen ki lu ki ne tamche chakru nakru laso me zangwe nambar gyurwa tang rangshin ki duen tamche dom tang dikba beba la sok yidu meungwe soksha ki nambar gyurwa tang yang rangshin ki tongmi ne sakbe dikdip nam tuwa tang langba jin sok ki nambar gyuru te jesu rangki waktu yuebe sa chenpo kene nak tang chak dom tang beba tuwa tang langba la sok mizangwa deda tamche top chewe zangchu tar gyug yongwe duzi junki tokpa mebar tene gangti tang wakku pabu puga namne chitun waktu long rangki waktu sa khebe marshimna khor lencha polyo shakun ki takpo tangmo tamche ki chita le ki shinjila korte khatang lakpa parmo sum se ne de yobar sam tene mizangwa tamche tita ki khatang lakpa parmo sokti nangto longwa tang chapjiktu chamba tang tsewe ngangtu yikyata hetar tu sarun mangpe par yang ne yang tu kom tene kor lencha polyon shakun ki takpo tangmo tamche yi ngom shin tsim polyon su shakun chang kor lencha tamche takpar gyuru dikdip tamche jang gengme tu tak terden chita shinchitang jeba tamcheji kala barsum yang sum sa keba yang suebar gyuru kedi mikpa tamche jikjardo sen nuna ketar cha Ketar minuna kabri lama torchi sembe she la mikpa teti yikyatun kabri lama torchi sembe chak sokla mikpa teti yikyatun kabri lama torchi sembe torchi tripula mikpa teti yikyatun